Team Karbi Anglong pen Howraghat along Gandhi Sankalpa Yatra kedeng. NEIPF Nagaland apharman Dimapur along kangpu. District Administration pen Kali Puja pen Deepawali katalon ahut kangbop ahormu kejor kekhang. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Ingdeng 150 ilitum kachinghon det apo karlitang Mahatma Gandhi kahache aningkan pen pachetongdunsi, Team Karbi Anglong dode sangse pen Gandhi Sankalpa Yatra ajaimek kedeng. Ingdeng 150 kepleng Gandhi kahache aningkan pen pachetongdunsi, det angkangpi along Prime Minister Narendra Modi kapinkhat ateng pen Gandhi Sankalpa Yatra pu ajaimek kedeng ponbom theklong. Lapu Team Karbi Anglong dode sangse pen constituency tin bangso Gandhi Sankalpa Yatra pining aningkan along keng pen kedam kachepaduk pon theklong. Karbi Anglong Live asahem along nangkele abirta ateng ke, Phre niphai 26 arni Howraghat along ta Team Karbi Anglong pen bangso Sankalpa Yatra kedeng padopon. Pinpur me inghun arve adak kavepin angbong Mahatma Gandhi akai alamo Team Karbi Anglong abitung pen klardak chini pamesi Bali arong pen Howraghat atown an keng pen kedam ruve charsi theklong. Bangso ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram Ronghang, Hills Area Development Minister Sum Ronghang, MLA Joyram Engleng pen chenglok ongdung songja kehoi atum chetodun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Citizenship Amendment Bill 2016 aphuthak khamkhesi All Assam Students Union asong pen Assam angkangpi adistrict tin along Phaikuni achiklo niphai 4 arni pen ingtangkring kachesong akengkam dengji. Hindu, Muslim, Bangladeshi adasbin kali Assam alongri along. Bangso alongri along hajat pen non CAB nangkelut unji ajakong pipe. Labangso alam sorkar atum aning chibinon. Citizenship Amendment Bill 2016 Assam alongri along jongsi vanlote erset prungset akachesong akengkam kedengji aphan ASU asong pen inghongding. Non kevangji Phaikuni achiklo niphai 4 arni pen longri angkangpi district tin along CAB aphuthak kachesong ajaimek pangchengpo. Central Government pen bangso bill kapechunji aphan aphong aphong kapinpur along Assam arat aphan kapedosojo aphuthak ningduklo. Non Parliament along kangni ponji winter session ahut CAB kapangdakji alam puthot klanglilo. Bonta Assam arat kedodun klip pen bangso abill kechunji pu sorkar atum ningthe nangne pu alam All Assam Students Union atum pen sorkar aphan klardak alamthe pachini. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Nagaland adet Dimapur alongri along Phre niphai 26 arni North East Indigenous Peoples Forum mate NEIPF ameipi ingpupon. North East Indigenous Peoples Forum Nagaland mate NEIPF kachingvai katalon angdeng pini Dimapur along mei ingni. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Governor barim lapen Chief Minister SC Jamir, chopha alohi NEIPF Chief Convener Anup Chetia, phapangjang alohi Karbi Anglong pen ASDC ameiphu anparta NEIPF Convener Holiram Terang pen kechenglok ongdung ahavar kaprek kaprek pen chetongdunsi ardi dojot amei ingni ponsi kenangsot alamthe isi pen isi chingki chingvai pedo. Shall renew their strength. They shall mount up with wings. They shall mount up with wings as eagles. They shall run. They shall run. West Karbi Anglong District Administration pen Hamren Municipal Board angkang Hithi Ban Rengbonghom Adampro lapen Hithi Kimi along pini mate penap Kali Puja lapen Deepawali katalon ahut kaheno aphan kimi ajakong kehai kachehok katalon ahut ning karong angthek kangbop ahormu aningkanvang asonthotsi pangbopdunji aphan kachesik along Hamren Superintendent of Police Mrinal Talukdar pen kapangbop ahormu kekhang. West Karbi Anglong District Administration ahin West Karbi Anglong Superintendent of Police kapachini atengsi kapangdak pon alo vide number HRN/DSB/60/2019/1124 dated 25 October 2019 ateng pen Kali Puja lapen Deepawali katalon Phre niphai 27 pen 29 angbong kangbop ahormu kejor kapejok pon longke phuljari mate sparklers, flower pot mate kolgos, snake, color candle, triangle rope, searchlight, 28 nos baby crackers, charkha pen kechenglok rat lapen marat api sungdunde kangbop ahormu kapejok longji aphan hukum tho. Halapu tomon kapaheno lapen arki kethe pen rat aphan lapen marat api aphan kapasiksak kangbop ahormu do-an kekhang ason kejorjedetji aphan sodak ahukum pipon. Akaprek adet alongri ason thakthaksi West Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo sitame Kali Puja lapen Deepawali katalon ahut labangso kangbop ahormu kejordun longji aphan hukum kehang tang atum aphan bang 11 amen kapangdak pon ke Nikesh Roy, Kajal Roy, Kokil Roy, Dilip Chakraborty, Satyajil Roy, Biren Roy, Prasanta Roy, Rubul Chaudhary, Haripad Das lapen Sibu Roy atum aphan ansi kejor pon longji aphan SP Mrinal Talukdar pen hukum pipon. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.